tase county yo ya Nyamira chingaki aboro kiwa bachakire kogendanka ase rusa ye tamu eyeiga ya kabere nigo gosasa mutumoko yoga bwetamu ya kabere nigo mwalimu omonene bw'eskuru ya St Don Bosco Nyabiosi asireta Andrew Nyamari asemire abana abo koba abayigweri gochasa abayibori babo chingaki bari chinga cyabo nabo yo kwerenda nebinto birebire abasererie amali amagima abo anne muno kisabu chimbi echo chikorera koreta amalita mapema obutumiki obube wa maliogo yogotindia nabo igo wesona na netisabu gosine bikorwa bire bitancheire ase ensemende nigo obutinene bw'eskuru ya St George's Nyamira bakorawa na daktari Misati basemire abayibori anene mono bali babwate abana ase umorobiro OCPC kore kogeregendera gotukana boyo korigerera chirekodi cy'abana babo iyo kumanya abuna abana baba bakolikia ase amatemu bo yebiramambya yeritwere rero kumanya igati yemirobiro abana babo barachiye koira chinga kibarachi gosoa ase ase ebirasi bya senior secondary school omwaka ogocha buna fatika December gotumanya sorobotiro kobwatia Chingaki ekyaborokiwa bangeire kwerana ase chinga cyabo ase ngenjo y'omutimuko bwetamu ya kabere nigo omwarimu omonene bw'eskuru ya secondary ya St Don Bosco Nyabiosi Andrew Nyamari abakureire abayibori naboigo abana kubare ase chinga cyabo berende kurwasibiria birabasarerie amagima abo abana abamuna kwanyora barase school yogara soburende bwito n'abarimu abutubwate obosemya n'obumanyi bw'okulinda abana lakini bono kwenda barenkasa bayibuli bonale basorra abana muno mukwendanka muba abana bayibuli musika bayibuli baino na kegima motiga gosoma kigasi mwa ukuru w'isukuru mukore na mowe banyasaye mwagende kanisa na mono muno abana baiseke babwate obokumu ekogera chinga kieki babwate umuso gucyasa bamuraba muna banyare kwepuka mbanyora amarito abasereri amasoma asetamu eyeiga ya kabere aborokiwa bali abagosoma ase junior school nigo banyora ribaga ryogochora amasomo ayo baganete na kubwatekana na ya nigo mwarimu omonene w'eskuru ya St George's Nyamira Christabel Kwamboka atebire nigo bari kurigereria emeremo eria omworokiwa agokoria buya bamanyakurwa obosemia pathway ki agochora asa masomo aye a senior school gochakira omwaka ogocha tuna pathway tatu tuko na STEM tuko na social sciences tuko na arts and sports hapa kwa STEM ndio tunatoa madaktari ndio tunatoa engineers social sciences tunatoa lawyers tunatoa surveyors kwa arts and sports tunatoa gymnastics hata pia walimu pia wako kwa hizi groups zote aiga bakwaneire amakungu baitira ekero aborokiwa bachora emirimo yo baganetie wanafunzi atasema mimi nataka kukua daktari mzazi amwambia bana nataka kuwa mwalimu hapo sasa ndio ilikuwa inakuwa changamoto tunawapea wakati wanaenda wanaongea na wanafunzi wake pia sisi tunaingilia kati tunaambia mzazi tafadhali tunaona mwanafunzi wako mtoto wako ako best hapa na interest yake iko hapa let us work with the learner's ability. Majority of these parents walikubali na sisi ni wachache tu hawakukubali but later after kuwaongelesha tena kwenda ndani walikubali wakasema wacha wanafunzi wafanye vile choice yao ipo. Ensemo yende abayibori baria abana babo barenze yo muroberio OCPC basabirwe bayenekebuna nkoga cyabari buya kirekodi cy'abana babo buna abana babo bagokorya asamatemu anene aria ye grade kya gatatu kya gatano narimo naboigo kiria gya kyanda buna enjira eyemo yogojora kipathway kiria umwana arasomere buna akwerera Stanislaus Misati twarutumye tata ase kuruguse kyatuwa kirekodi cyabo kurugire tiri nabacha bari gukora gonto wabata analysis kumanyana na kyabana bao baito bakoreta kuruguse uchigoro kyatwanya ta analysis na bomba mayete na nemkiri bakorata test go to abali mo karasa na bana ba select ya mirme kwa chokora senior school
after which tukarangiria abiburi babo nabo bagacha kero umwana wikaransa no mwiburi oya twamwa analysis yae nari gukora from grade 3 gutiri class POCP subject ya ambaye ari gukora buya cyatoka nacho cyacho tutumia as a senior school. Hingo reporter Gatembe kurase county ya Nyamira Injefatigad Gisemba.